menjawab mande kanduang onak kanduang Sultan Palembang kok itu nak nan buyong bilang kalau daerah Bandarun ke daerah Kilangan Basi kapa bajaunya nak nan di sinan memangnya banyak dilawitan pananti lawan kok nyodang ngatang Rajo nak Kilangan Basi ndak kata lawan diang do buyung kekuatannya Rajo Kilangan Basi sekuat 500 kudo na itulah kato mande kanduang mama nambo di nak kanduang tumpak di sultan nak kanduang sultan sorang tongga babel yang upik siko buyang di siko limpape nak rumah nang gadang lapa uni anjuang nan tenggi marantau pulau nan sultan sabui itu le kato lah mande kanduang mamana mande di nak kanduang kalau daerah Bandarun di sini Rajo bagak bana itu bana katonya kini sari nang kare taknya takye sari na lunak taknya sudu tan garundam yung garagaji dipaik mato baragel yang ditakye kan yang bararangkang cuy itu kato mande kanduang buyong ketik sama taiko mamana mande di nak kanduang ampun lah mande di nak kanduang marantau